In custas ùrtimas dies de s'annu est sa sanidade su tema discùtiu dae sa polìtica. Sos primos meses de su guvernu regionale ant bidu sa discussione supra sas polìticas energèticas, in antis chin sa leze moratòria, a pustis chin s'aprovatzione de sa leze supra sas àreas idòneas binti dies faghet. Como su tema de sa sanidade, a dispetu de sas delìberas aprovadas in Giunta e sos addòbios in sa 'e ses commissione suta sa presidèntzia de Carla Fundoni, est torra s'argumentu principale de s'agenda polìtica. Sa richiesta de sos tzitadinos, difatis, chi pedint de mezorare su servìtziu sanitàriu, sunt apretende sa polìtica a chircare de isòrbere sos problemas cantu prima. A pònnere in duda s'istabilidade de s'assessoradu a sa Sanidade, s'opositzione, chi at presentadu una motzione de isfidùtzia contra a s'assessore Armando Bartolazzi. Sa proposta, botzada, l'ant discùtia in una sètia de su Cussizu regionale s'ùrtima die de s'annu fata in Palatu Bacaredda e at bidu cuntierras intre magioràntzia e opositzione. In s'ìnteri, sa magioràntzia at chircadu de si cumpatare pro sa riforma sanitària. Una riforma chi pro sa presidente de sa Regione est funtzionale e destinada a mezorare su sistema sanitàriu regionale e chi diat dèpere àere sa prioridade rispetu a sos àteros provedimentos che a sa manovra de bilànciu. E pròpiu pro sa riforma de sa sanidade e sa possibilidade de trantzire de unu mese s'esercìtziu provisòriu si cumintzan a bìere sos primos sinzales de contrariedade in intro de sa magioràntzia. A cantu paret, non b'est una sìntesi cumpartia dae totu su campu largu in mèritu a sa riforma de sa sanidade e, pro unos cantos esponentes de sa magioràntzia, sas duas misuras imbetzes si podent discùtere paris. In s'ìnteri, in una giunta fata in videocunferèntzia, ant varadu sa delìbera supra sa perecuatzione de sos istipèndios de dutores, personale tècnicu-amministrativu e infermieris de sas ASL de Sardigna. Unu resurtadu chi sa presidente de sa Regione at definidu istòricu a pustis de bint'annos. Intre sas àteras delìberas fintzas sa nàschida de sa Commissione regionale pro s'ictus in Sardigna, sa rete regionale antiviolèntzia e interventos pro otantoto milliones de euro pro acabare a ammodernare sa rete sociosanitària territoriale e su rinnovu de sas istrumentatziones ospedalieras. Galu non s'ischit it'est chi at cajonadu su focu ube erisero in Tàtari, in intre una domo, est mortu afocadu Salvatore Grandi, sessantanove annos, disàbile. S'òmine a pustis de un'incidente capitadu unos cantos annos faghet fit in cadira a rodeddas, istabat solu e fit autosufficiente. Sa disgràssia est capitada in su 'e tres pranos de un'apartamentu in carrera Amedeo Nazzari, in su bichinadu de Monte Rosello. A dare s'allarme a ora de sas sete de sero sos bichinos cando an intesu su fracu de brusiau e an bidu su fumu in sas iscalas. Est gràssias a s'interventu prontu de sos pompieris de su cumandu provinciale chi sas framas no an interessadu àteros apartamentos puru. Una borta istutadas sas framas sos pompieris an acatadu a s'òmine in intro oramai mortu. A su locu sun suprios sos dutores de su chentedecheoto chi an pòtiu petzi acertare sa morte sua. Sos carabineris e sa politzia locale sun mandende a dae innantis sas indàgines pro cumprèndere sa dinàmica de sos fatos. Sos pompieris an postu in securesa su fràvicu e an aberguadu chi si bi fin dannos istruturales. Assustrados male sos condòminos custrintos a evacuare su palatu pro permìtere sos interventos de sos sucurridores in securesa. Su Nadale est semper una nova de cuntentesa e de isperàntzia, a lu nàrrere s'archipìscamu de Casteddu e segretàriu generale de sa Cunferèntzia Episcopale Italiana Mussennor Giuseppe Baturi, in un'intervista a incuru de su diretore Anthony Muroni. Mussennor Baturi at chèrfiu ammentare fintzas s'apertura de su Giubileo chi at a dare su via a s'Annu Santu e chi at pro tema pròpriu s'isperàntzia. Che sun coladas belle tres chidas dae cando an acatadu mortos in s'apartamentu issoro in ruga Ghibli in Casteddu a Luigi Gulisano e Marisa Dessì. Su misteru pro sa morte issoro abarrat, ma pro como nemos est iscritu a su registru de sos indagados. Sos inquirentes an apertu un'inchiesta ipotizende un'omicìdiu dòpiu volontàriu ma pro como no est acusadu nemos. Novidades in sas indàgines diant a pòdere arribbare in custas dies chin sos resurtados de sos esames istològicos e tossicològicos zai cunsignados a su. su Gip, elementos chi diant pòdere èssere importantes pro ischire comente sunt mortos maridu e muzere. S'anatomia no at acatadu sinzos de violèntzia, ma at rilevadu anomalias in s'aparadu digerente de sos duos antzianos, faghende pessare a unu abenenamentu o a una tosconada alimentare, ma oramai s'ischit chi sa neche no est de tunniu benenosu. Sas telecàmeras de videosorvegliàntzia presentes in sa zona, chi podiant dare inditos pro isòrbere su misteru in sas dies primas de sa tragèdia, pro como non sunt servias. Cussa apuntada a s'intrada de su condomìniu che fit morta o no at funtzionadu. Sos inquirentes sunt sighende a indagare, sunt esaminende sa situatzione econòmica e sas connoschèntzias, sos telèfonos de sos antzianos in chirca de cada particulare chi si podat ligare a sa morte issoro. In s'apartamentu no an acatadu sinzos de effratzione, cosa chi faghet pessare chi, si si diat cunfirmare s'omicìdiu, chie los at mortos los connoschiat. Claudio Gulisano, su fizu chi at acatadu ambos duos mortos su chimbe de Nadale, dae tando in sos social est publicande fotografias. S'ùrtima eris ube Luigi Gulisano e Marisa Dessì sunt cuntentos, sunt faghende unu viazu. A l'acumpanzare custa fotografia una richiesta, precae pro babbu e mama mea. In Casteddu custu manzanu su mercadu de San Benedetto fit prenu de zente, comporande sas ùrtimas cosas netzessàrias pro custas dies de festa. Chie at detzisu su menù est chircande sas ùrtimas cosicheddas, chie galu imbetzes est in duda e si firmat a pompiare sos bancos chin sos menzus produtos. Sos prètzios sun aumentados rispetu a sos annos passados, nana sos clientes, ma sa gana de ammaniare mànicos de sa traditzione de Nadale in famìllia non los firmat. Cust'annu su Nadale in su mercadu de Santu Beneitu est particulare, at a èssere s'ùrtimu in s'istrutura istòrica de Ruga Cocco Ortu. Dae jannàriu difatis sos operadores si ch'an a tramudare a sa sede provisòria de Prata Nazari. Una pàgina chi si tancat intre sa tristura de chie inoche at coladu sa vida sua, bortas medas babbos e fizos, e s'ispera de torrare a sa sede istòrica una borta acabados sos traballos prevìdios pro sos tres annos imbenientes. E intre nostalgia e bonos printzìpios sos commerciantes dana cussizos a sos clientes, comente isseperare su pische friscu pro sa bizìlia, comente fàghere una burrida perfeta o comente valorizare sa peta pro un'arrostu chi non si che podet ismenticare. Cust'annu puru sos casteddajos cunfirman sa traditzione de colare su Nadale in famìllia, in mesa sa protagonista at a èssere pròpiu sa traditzione, antipastos de salumes e casu, culuriones, malloreddos, pasta al forno, pische, porcheddu e anzone arrostu e pro acabare sos durches dae cussos artigianales e tìpicos a su panetone e a su pandoro. E non podet mancare su brindis chin binu e ispumante fatu in Sardigna pro festare sa famìllia e su gustu de istare in cumpagnia, mancari siat pro pacas dies innantis de torrare a sa vida fitiana. Promotzione, infrastruturas e servìtzios, su bisu si fràvicat chin fundamentas firmas. L'ischin bene Guvernu, Regione e comunidade iscientìfica chi sun traballende in favore de sa candidadura de su situ mineràriu de sos Enattos in sartu de Lùbula pro ospitare s'Einstein Telescope. Est de custas oras sa firma intre Regiones, Universidades de Casteddu e Tàtari, tres istitutos de chirca natzionales, de un'acordu pro su coordinamentu e sa promotzione in Sardigna de initziativas miradas. E pro cussu si sun riunidos baranta sìndicos chi, chin sas comunidades issoro, creden chi fravicare custa grandu infrastrutura de chirca in pedes de su Montalbu podat èssere de importu mannu. Totu paris pro ammaniare unu pianu de isvilupu locale pro valorizare su territòriu. Un'ocasione de non pèrdere chi est ponende paris fortzas meda e diferentes chin profetu e isperas mannas pro su benidore. Obietivu de s'acordu, sa nàschida de unu coordinamentu permanente in apògiu de sa candidadura e de atziones comunes intre sos entes interessados, a manera de promòvere e afortiare su ruolu istratègicu de s'àrea minerària de sos Enattos in favore de s'Einstein Telescope. Totu chin sa regia de sa Regione, chi puntat a una collaboratzione ampra intre sos entes interessados pro crompire s'obietivu istratègicu de apèrrere àghidos novos a generatziones de zòvanos istudiosos, tècnicos e imprendidores pro s'isvilupu de s'ìsula e de sa Sardigna de mesu in sos annos imbenientes. Su centru istòricu de Bosa e sos gurutos suos particulares sunt bestios a festa. Un'àghera màgica si respirat pro Nadale gràssias a Decoriamo Bosa, unu grupu de volontàrios chi cheret balorizare sa tzitade chin decoratziones creativas fatas a manu e chin materiale riciclau. Sunu sèichi sos volontàrios impinnaos in su progetu, cumintzau una paja de meses faghet, chi at pertocau fintzas sos commerciantes de su centru istòricu e sos istudentes. Un'economia de sa bellesa, cussa de Decoriamo Bosa, chin sa punna de ammentare sa traditzione locale chin s'impreu de elementos tìpicos pròpiu de sa traditzione e in s'ìnteri chi turistas e residentes si godin custas decoratziones e custa bellesa, su grupu non si firmat e est zai pessande a su progetu imbeniente. Contos de traballos anticos, maghia e folclore e su chi contan sos presèpios. Intre originalidade, fide e creatividade, cussu chi si podet mirare in Torralba, in su nurache Santu Antine, locu ammajadore, est sa rapresentatzione de sa nàschida de Zesus chi andat a manu tenta chin sa cultura nuràgica. S'àndala, illuminada, acumpanzat sos bisitadores in un'atmosfera màgica, galu prus ispantosa pro su mudore de sa natura, chi dat bida a un'esperièntzia chi no est petzi traditzione. Gràssias a sa cooperativa La Pintadera si podet bisitare su monumentu chentza pacare nudda, cada sàpadu e cada dumìnica, dae sas sete de manzanu a sas oto de sero, fintzas a su ses de jannàriu. Nadale in su Nurache Santu Antine est un'idea de sa cooperativa La Pintadera, ammaniada gràssias a sa collaboratzione de s'amministratzione comunale de Torralba e s'azudu de s'Acadèmia Mario Sironi de Tàtari.